Lj. Ljubinka je ubrala Ljiljan. Ljubiša jede pasulj. Bilja pegla košulju. Seljak obrađuje zemlju. Smilja bere gljive. Miljana mnogo voli ljubičice. Ljuba se zaljubio u Olju. Kraljica ima dragulj na kruni. Ljubica se ljulja na ljuljašci. Ljilja je poljubila Aljošu. Mirišljivo bilje raste na polju. Učiteljica Ljupka je najbolja. Ljulja se čamac na reci Ljubljanici. Košulja sa šljokicama mi je omiljena. Pepeljuga ima ljubičasti detalj na haljini. Ljudi nedeljom odmaraju. Bravo!